Ing panintunan me ing kaburian na ning Apung Ginu keng bie mu in terms of your decision making, whether it big or small, is going to be your peace because you are seeking, trying to seek the will of God in that decision. Tutu ya pin pu naman nita, itang sinabi na nitang poetang ita, Dante Alighieri, metung a Italiano, na ing kaburian na ning Dios, ya ing batayan na ning kekatamung kapayapan keng bie. Especially so when it comes to decision making. So, ngana wari ning istoryang dimdam tamu kang San Lucas, nanu man ing kekatamung ume gawan. Maragul ya man o malate, kailangan manalangin kata. We must fall on our knees and ask God's will to enlighten us and give us the courage to choose. Amen.